Kak, lingang madué carik. Eh, da kedék, da kedék. Dia mau baca nak sing koreksi diri né. Eh, monto cantik né. Nak ya cantik yén kedék anu suryané tiang jolas da kedék mapan potong mop atuh aja ya. Tiang patah ati. Jaja satu jaja uli cinta mati. Para rai ratu, sesuunan titiang. Ampura, ampura, bang banget ratu. Kéngkén, kéngkén. Pelih, pelih ngalih sasaran pelih. Pelih kéngkén. Tondén ngudiang-ngudiang cang bangkung aku. Besekan beli kal mabalih di muka nganggon udang songkét baju kaos. Oh. Dong sing sempat ngumbah batis. Eh, mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, jolas susuk batisé. Aja pas munafik tadi nak muani. Ayan kulih selem. Batis kakah. Serintek. Tut serintek. Nih, lagi mau. Wéh, Déwa Ratu. Wéh. Duh, kayak tuang. Nah, tuh. Oh, oyong dan Kéngkén, kéngkén. Adi nyit-nyit panggung ini. Panggung. Teka apa sing? Panggung. Malah cang ngredek ngigel benyep medem cang betén. Jelema protes, gén. Mone akan né dong Déwa Ratu. Kéngkén. Né panggung bo permanen, panggung bo teka. Men cang pesu adi kéné nyit oyong-oyong jolas tebak kepren ya, Ibu. Apa makada lo mara pesu? Belek panggungé. Apa? Jelema bes gedai. Eh, Again. Dobral gedén cang dini. Jani cang idih kenyi. Apa? Apa? Kedek makejang pamedek dini terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip banget ngalih saih potong né lung né cara cang. Wih. Bas kegeeran dadi jelema muni cantik-cantik. Maksudnya? Ibu. Man ngalih saih lung né potong cara cang. Dija man ngalih saih? Kéweh nyi ngalih saih dini. Kéweh. Man dija nyi ngidang? Johang bedik. Dija to? Di swargan. Di swargan? Yén aliang nyi cara di swargan? Ada dedari. Dedari nyén? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Yén aliang nyi cara di swargan ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Yén cang nyén? Dedari. Dedari nyén? Kén. Kén apa? Kén bangké angé. Ini orang dedari ibunya mau batu. Jeg répot nyi. Kasal pemain nyi waduh ukud cang jeg mereren ngamah nyi. Pikasal. Apa? Apa? Beng-beng kuping nyi jani. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit bangkiang, ngudiang nyi répot saja né. Cang né ngapa sing keberatan tawang nyi. Do sombong. Maksudnya? Bu percaya, Bu. Bepelitan bungut né. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Yén saja celekotong né sing nyakitang bangkiang, mara nak ngelek-lek nyelelek di temboknya mapayas. Mana sehat orang ibu. Sing tawang nyi. Apa? Sangkal nyelelek cang di tembok mapayas. Pinyep di sud cang mapayas, sing ada nulungan ngedet dan bangun. Ah. Pang ada grepe cang tembok. Ah. Pang ada kenyip ada kan ukud cang, eh. Aja, ya udah. Hei! Mangaras jajah pengawan. Nah, tuh. Oh, lagi seksi kan. Ada bakal siap. Ngudiang tegang nak lingsir itu. Jajah, nepuk lo. Ampura Ratu Ida Dane sinareng sami. Ah, matur, matur. Sané sampun rauh nonton wenginé mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Adi ya? Santai mantan titiang jelema niki. Promosi? Cang sing promosi, cang harus matur. Da ja nyi né sesai ajak cang. Nu gén makesiab. Tunian ada pecalang ditu di sisin marga waé. Ratu, pecalang baik, Hah? Ramah, senyum manis. Oh, misi senyum bareng ajak nyi. Kéngkén bet pecalang. Pergi nanti di perau. Gitu halus né tuh. Kéngkén nyi. Nggih. Hah? Oh. Mandugas lu kéngkén. Cang mara anéh batis cang tuun ngorang Om Swastiastu si pecalang. Swastiastu mara kita melaib pecalang. Adi melaib? Mara tu apa tuun ini, oh, gitu mana. Ampura jero pecalang titiang pregina kal gitu. Oh, gitu. Mesaut salah satu pecalang né. Apa nih, Kang? Boy. Huh? Né pregina né. Yén né binyepan kudang kotak ngamah dini gitu. Masa? Cang betau kén iban cang jelék. Eh, Kak, bekena ban ngingetin, Kak. Adi jeg terus pekak neneng yang, Kak. Eh, ada Bayu. Dong aja menarik. Nak bingung. Ané ngranang bingung apa? Dugas luh goyang dini. Hah? Geleng-geleng kepala ragan. Maksudnya kéngkén dong? Tuh apa tuh? Jelema apa penyu metaluh tuh gitu. Ternyata Kak né lelaki munafik keadaannya gitu. Ih, munafik kéngkén? Kura-kura dari Cina. Hah? Belikan teri 1 kilo. Artinya? Pura-pura pekakné menghina, padahal cintanya setengah mati gitu loh. Mé. Tapi jujur nah, sakal jeg terus matan cang nyeledek sik Kak itu. Dong belingsir kéné nu masih bagus. Ampura Kak, yén dados uning sira wastané Kak. Wéh, masaut jelema matakon né. Tangar jo. Karkijo, karkijo. Kedeg basang cang ajak cang makenalan sing nyak. Kelalih cang tun. Kal doang. Kal doang kamu? Oh. Adi jeg repot jo. Mana kan? Sanget jo berpikir né tuh. Oh. Pengengal kan pecen. Kéngkén carane. Pang sing berpikir. Terus? Do majalan. Man? Geluluk kan ibu. Eh, sekan-sekan buat tekak néné. Do ngai masalah, nén mak anu nanya. Miratu. Miratu. Amat dot gitu. Yolas, Kak. Kéngkén. Aduh. Miratu. Kéné nyan buduh cang pang tawang. Né ba jelema kepepet adané. Ba tawang nak pekak alih mesti. Miratu. Pandangan matané pertama begitu menggoda. Oh, dayan, Bo. Inggih Ratu, sesuunan titiang. Oh? Sané malinggih riki. Mangda ledang palungguh Ratu. Nyodohang ukudan titiang sareng Kak. Miratu. Tadi anu jelema lengah kéné dia. Ah. Aduh. Yolas dia takut langsung ngomong. Oke. Dah amah dia. Amat jejak nana ada. Jujur ampura sira wastané, Kak. Oh. Apa orang? Kak. Sing ningal lo. Sira ada apa nah? Wah, kuping bongol. Sing seket adeng, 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 adeng. Wana. Peka arwana. Yén adan. Sing tawang. Pokokné jeg saru di ban sing misi gigi nang saru maunya né. Peno apa mendaga anak-anak. Awak kuping. Jani kéné carané Rai, mapan buduh cang keliwat ngajak Kak. Nah. Jolas jani cang idih tulung kényi. Kemudian? Orin Kak, tepang nyak nyuang cang. Hah? Ya Ratu. Yén banyak Kak ada nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Jolas tulung cang Rai, tulung cang Rai. Ampura Kak. Dados tiang mataken. Niki nak penuningan tiang nak riki samian madué, Kak, linggah madué care. Oh, orin, orin, liu lah care. Yén Kak akéh madué care, sangat beruntung nyuang Luh Kembung. Oh, dija untung nah? Napi makada? Apa? Yén biasané Kak nyewa traktor kudu nyelang pis. Kok pasti Yén sampun Luh Kembung anggon kurenan tan perlu nyewa traktor. Mana anggon ngono? Luh Kembung lalak keluluk kan. Eh, jelema brengsek, iya. Aja cang akan cang ngidih meji 11 cang kén ukuran ngidih. Tulung pang nyak Kak to nyuang cang, kéto carané pang payu timpalnya dini. Nggih, Kak. Jika sané keberatan sana. Yén kadi raga nyuang Luh Kembung jeg énggal bakal mati. Ah, yén begitu, ngelah Kak pikiran kéto, yén kadi yang nyuang Kak ji 11, Kak da ngalih do mana beténan, Kak. Man? Di duur yang kangguang. Yén kadi Kak né beténan uga idup mén tiban adak mati. Sing kéto carané. Man? Artiné pang langgeng, Kak pang panjang yusa, panjang umur, Luh pang langgeng ajak Kak, sing kéto. Kéngkén, ya. Mangkin kéné carané, Kak. Niki nak idup né sangat sederhana. Sederhana. Nggih, tan perlu génang rumah mewah. Sing perlu, Kak. Di Kak ngelah rumah mewah, Kak sirep di rumah mewah. Men cang dija? Luh Kembung lebang di kandang. Juari kéné. Sing ja juari. Men. Apa cang awinan ngalih nak lingsir-lingsir? Adi nak lingsir? Karena pengalaman cang suba pait sajan, Rai. Sangkala kayang jani cang nu bajang tingting. Pait. Yén pidan cang nu bajang, artiné mara-mara bunga, bajang bunga. Oh. Ngelah cang ané madan tunangan truna. Bagus. ABG bagus, putih, tandung. Dong Déwa Ratu luung gagah cang ngenas di panjangé. Kéwala lacur pang tawangi. Lacuré kéné. Ané ngaranang cang kanti bajang cara jani sing tawangi. Apa? Pipis liu lah. Pipis liu lah. Ngelah cang tunangan nak truna bagus. Oh. Kéwala kos kén pipis, ané ngaranang kos kéngkén? Adi kos kén pipis? Mablanja nagih cang mayah. Lumayan. Melali nagih cang mesuang pipis. Oh. Kaplak nang ini pas lantasan hari raya Galungan kal teka. Nagih ia melali ke mall. Pira to, amat mesrané to. Jelas mesra. Ke di mall lebang cang magenep jemaah. Belantasan kéto ajak cang ke kasir, kada nak ia mesuang sing, mesuang pis sing cang. Lumayan. Mara takon cang jeg 10 juta mablanja. Ya suud cang mabayan 10 juta. Oh. Sledét encang kori, kal baang cang natan bebelanjané. Man? Kaplak ngajak nak luh lén ané. Nak luh lén, ah? Beragan kencang, landung kencang, jegég kencang, putih kencang. Oh. Ditu cang kutang di tempat pang tawang. Suud mabayan 10 juta, kutang di tempat? Kutang. Aget sing tung aku tong sampah ya. Ba ngelah ya rencana kal ngentung cang ke tong sampah. Adi, Bu? Sledétné tong sampah, gedénan cang kén tong sampah. Tuh, ngawinan kutang di tempat ya. Mangkin titiang nunas majeng ring ibu-ibu sané malinggih niki. Bah Ratu Rai. Kéngkén? Mara cang nyeledét ke kanan. Apa? Aduh, saing cang niki. Mbok, Mbok, sekarang nunas ica jani, Mbok. Pang nyidang yang makurenan ngajak Kak né. Yang pang nyidang makurenan ben 6 bulan ajak dadua ngatur ngayah dini. Nah. Cing. Dadiné jak dua ngayah liku, liku désa. Sing. Man? Cang marérén ngigel liku désa. Marérén cang ngigel ngajak nyi. Cang ngigel ngajak né kal tari Panyem Brahma. Panyem Brahma? Ingetang tiap hari Sabtu pesu ke banjar latihan. Wih, Ratu. Tari Panyem Brahma. Cocok. Yén kayang luh ngigel Panyem Brahma ngajak ibu, eh. Oh. Bisa jeg buka ketogan Ida Dané pesu mabalik. Jelas. Karena tumbén jani ada Panyem Brahma lain daripada yang lain. Maksudnya lain pada lain kéngkén? Yén biasané Panyem Brahma cantik-cantik cara penari mara. Oh. Kan biasa. Nah. Gamelan apa biasa? Oh. Dang, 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 neng, nang, neng, nang, nang, dum lindung ngecokot. Eh, dum lindung, bro. Jeng paman gini dum ya. Yang, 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 jeng, jeng. Man yén cang lantas ajak ibu né. Lén gamelan. Kéngkén? Nang, neng, nang, nang, neng, nang, neng, nang, nang, blong ekong bongkok. Eh, da kedék, da kedék. Dia mau badan asing koreksi diri né. Eh, monto cantik né. Nah, ya cantik, yén kedék anu suriatné tiang jolas, da kedék mapan potong mop, atuh ajak ia. Adi siapa kedék? Sangkala pinjam yén ada, nak ngedék uga tiang mau harus mutul. Tahu diri nah, tahu diri nah. Tuh betén negak pinjam nyén kal ngedék nyén. Eh, patuhan cari ibu sing kidang bangun. Sangkal yang jani majolas ngidih tulung kén mbok orain Kak né pang nyak nyuang yang nah. Kak. Nah, tuh. Jujur yang tertarik kan kakak. Ya, Ratu. Ngajak lengah. Beli tiang patah ati. Tunangan tiang magadi. Tolih jeneng yang kak, tolih, tolih. Ngajak anak eluh alena di pisannya ia suba gawe lari. Bangun malu kak. Né ciri-ciri cang seken makuranan kalen. Mara nyuang cang lima cang bedakep begitu. Sambil ngomong seledet aja. Apa nih, Kang? Adi duang celengene menggening. Tuh. Beli tongos jati yang ini. Ada aja tiang nutur. Sebilang inget tiang makita ngeling. Kiduk-kiduk, Kak. Engken. Dodo ningkang mangsit buar. Eh, awak kumal. Melah kan kata-kata Kak, né ternyata nyi kalem-kalem sambuk nih. Jaja satu jaja uli, tiang buduh kaken beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh. Eh, adi sing jaja ledek, adi sing jaja ledek. Amun to ban ngerayu, sing masih tertarik aja. Aduh, jani bukan teteh, cang. Jani bukan teteh. Tuh nak keto nak kapasing yang ngena buduh pedidi dini. Aja, yo. Diolas bangun jebos kan. Jebos kan. Jelema bangki. Lalu. Padahal sehat san ngena. Oren bangun pantes besingnya. Adi, ya? Nenyen ngelah pandaan, eh. Barang tuh. Pantes bareng gini. Engken. Para jemak tangannya, "Ampura, ampura lo." Ampura engken. Tiang gelem-gelem, ah. Gelem ngai-ngai kan, bener sehat, gelem. Nak gelem engken. Asam uratnya kumat. Yang begini, cang. Apa nih? Wah, aduh, aduh. Oh, ngudiang wayah selem kulit, aduh. Adi ja perawatan, gitu tadi. Udah tumben tiang buka kene, rasa buduh tak kene tak wani, kadi rasa. Jaga cinta mati. Para rai, Ratu, sesuunan titiang. Ampura, ampura, bang banget, Ratu. Kengken, kengken. Pelih, pelih, ngalih sasaran, pelih. Pelih, kengken. Tonden ngudiang-ngudiang, cang bangkung aku. Alih nak. Yen né lawan cang bisa beling, cang bulih, lé. Lé, 11 dema bakti jelema né jelema. Bilang kita mangmuan beline, kedatang masih ragan beline. Jadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet tebali amun lelengket. Eh, ampura sira wastane. Iya, Made, Made. Made nyen. Pak Made. Made, kan? Mal saja nada. Pang berek. Engken, engken. Adan takon suba sing dadi apa piwin pipis né idih ja. Pipis. Eh, idih. Jani kene deh. Ais deh. Yang metakon ken Made. Pasti jak ruwet san idup Madene, oh. Eh, adi tawang lo? Dong adi pun sengeh kulit Madene. Jelema perawatan. Pasti Madene pelih ngangonan body né. Pelih kengken. Yen biasane cara cang, cara nyi Citra White anggon. Ragane? Citra Black anggon. Aget ni Made ngoyong di muka, yen ditu di buju pang brek sing kena ban ngingetin. Nyen kaden lo. Kaden cang batu makapot kasur. Bangun, bangun, Dek. Eh, bangun, kedetan jep main. Aduh, kedas enak. Oh, kita baik. Nih, waduh, nah, Ben, waduh, Ben. Udah Banyak kedet ini, ayo. Ais. Oh. Ais. Dé, Beli Madé Bagus. Oké, Beli Madé kadang nawang dini ada karya, dini gumin beliné né. Tawang ada karya, tawang kalau ada hiburan Jlokontong Mas. Besekan beli kalau mabalih di muka nganggon udeng songkét, baju kaos. Oh. Dong sing sempat ngumbah batis. Mirip bejang Beli Madé né jeg suud matekap langsung ke pura. Jadi kéné Beli Madé yang ngidih seken-seken serius né. Bin mani semeng bangunang ragané langsung ke tukadé. Kemudian susut batisé. Eh, yén mula dot jak orang dot kéto nah. Waduh. Cang nawang Beli Madé né pasti ngelaju wasni. Ya jelas. Jani kal ajak ngaturang pada ngayah tari pergaulan. Iya nyak beli ngigel bareng-bareng ada hadiah gratis saking Jlokontong Mas spesial. Seken né. Oh. Seken? Serius. Hadiah apa? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Gambaran yang joget Beli Madé pengibing. Ah, cocok. Nah, ngoyong-ngoyong. Eh, mulih, mulih, mulih. Mulih, mulih, jolah susut batisé. Aja pas munafik tadi nak muani. Ayan kulit selem. Batis kakah. Mondok bagus ya. Eh, pegedak pasangnya terpaksa waduh uliané sing nyak ngajajang. Jani pokok ah. Dunian kanan do nang ngibing. Oh, nyén itu nah. Oh. Aliang-aliang jam jang pengibing dah cangkal ngigel joget aliang pengibing. Apa, apa? Dayo san Pak. Badian, badian. Adi puak-puak jeneng nak dini nah. Sombong, sombong. Moné bagus né. Oh, jan. Lah mau perawatan dia nih, Pak. Eh, padahal dot. Engkén, engkén. Pedalem beli né. Adi pedalem? Mara gisi cang gedenang baju kén awak. Jadi mau perawatan. Nén malu nyén, nyén adaan beliné beli. Ketut Serinteg. Ketut Serinteg. Ketut Serinteg. Ketut Serinteg. Adi lo ngadané kén jenengé. Eh, lo mara kenal begitu. Oh, jangan cang uling cenik bekenal jak ragané. Oh, adik, adik kenal. Pidan kuasané bareng-bareng aja. Oh, nyén adané? Jadi kan adan baru né adané Ketut Serinteg. Men nyén pidan? Bukannya cenik lén adané. Nyén. Ketut Tulalit. Adi Tulalit? Tulang dan kulit. Nah, jadi kéné beli Ketut Serinteg. Beli dadi pengibing yang dadi joget. Ah. Eh, mani lebih-lebih ngajeng nah. Dalem nanyin. Nah, gambaran yang joget beli Ketut Serinteg pengibing. Wow, tuh. Ait, ait. Oh iya. Ada. Kéngkén, kéngkén. Udah dua kan akéh ngibing. Ternyata Serinteg tuh brengsek. Adi brengsek, nah. Orang cang ngibingin joget, adi cara ngejok céléng di mana tuh? Cek gila mau perawatan. Aja, ali pengibing lelana nah. Nah, ini mara bagus pengibingnya dah. Jelas, jelas apa? Eh, kenyamnya manis dah. Eh, dah. Hai. Ada, ada, ada. Wih, galak jogéd, galak jogéd. Nih, dia baru sekat pragina nih. Sama-sama, Bapak. Eh, ternyata aja doang tuh. Kak, kéngkén, Kak. Nyidang, nyidang. Eh, nyidang. Jelema banggi. Madé rai padinga. Nah, nah, dadi pamekas lu ada nih, dia lantas sangi déwék cara jani Céno Galang.